hoomamatu aja tajumine, mis siin müüride vahel on, see on fantastiline. Toomemägi on Tartu jaoks üldse kultuurilooliselt väga tähtis koht, aga minule isiklikult on ta tähtis kahel põhjusel. Siin Tartu Ülikooli ajaloomuuseumi valges saalis toimus minu poja esimese klassi aktus. Ja aastat hiljem toimus siin minu tütre abielu registreerimine. Need on kaks õnnelikku sündmust minu elus. Vanemuse teatris töötamises saab mul sel aastal täpselt 25 aastat. See on nüüd, ütleme niimoodi, Tartu linnas minu jaoks kodu kõrval järgmine kõige tähtsam koht. Siin ma siis valmistun etenduseks. See on niisugune psühholoogiline krimm enne lavalastumist. Et Tartus on tegelikult ju alguse saanud väga paljud Eesti kultuuriloos tähtsad sündmused. Nii on ka Tartu ju tegelikult Eesti professionaalse teatri häll. Ja teater on minu meelest oluline kahel põhjusel. Esiteks emakeele rikkuse kujundlikkuse kaitse. Teine aspekt, miks teater on oluline, on minu meelest võimalus rääkida inimeste lugusid. Ja seda mitte ainult lähedasi ja oma lugusid, mis muidugi on väga tähtis, vaid lugusid kogu maailmast. Ja see võiks avardada meie maailma tundmist, meie võimet hoolida, märgata, sõnaga muutuda empaatilisemaks inimeseks.